Mulungu wathu siyithawe yabwino mwatipatsa yakutikozanso kupereka uthenga wanu panthu mukumudziwani Yesu payekha tamulunjikizitsani kumawu amene tawerenga kale chisomo chitithandizire mukukhulupirika kuti tikhozochita zonse mwakukomerani ndi kuti ulemerero wanu udziwike mwa Yesu Khristu. Amen. Abale wanga okondedwa, mwa mawu amene awerengedwa komanso mwa mutu umene tikutsatira, ndimati pano pamutafika pa mlingo womvetsetsa kuti anthu tili ndi mdani, ndipo ngati sitizindikira malemba kukhala kosavuta kuwonongeka. Mawu amene tawerenga ku buku la Exodus chapter number 1 ndi nthawi imene ana a Israeli ali ku Igupto. Mukumbuke paja adapitako kamba kunena kuti Yosefe adamasulira malota a Farao nakhala mmodzi olamulira, ndipo atazindikira ndi abale wake adapangitsa abale wake ndi mtundu wake kubwere. Mu nthawi imene Yosefe anali otumikira kumeneko, abale wake adali pamtendere ndipo zinthu zimayenda bwino. Koma munyengo imene Yosefe adamwalira kudaba ufumu ina imene sidadziwe zabwino zimene Yosefe amachita. Pakusadziwa kwake adapanga plani yakuti bwanji chamenewa tasandutsa akapolo. Abale wanga mwa Mbuye wathu Yesu, mudziwa muno ngakhale mungachite zabwino bwanji anthu amafika poyiwala. Amen. Anthu amafika poyiwala. Mukhoza kugundika ndi kuyesetsa kwapangira vanthu zokoma zambiri, ena mitima yawo ili ngati linya yachabe kwambiri zedi sangathe kuyamikira. Ndili umboni alipo ena omwe athandiza malo moti ayamikire amanyozanso bali komweka kunali nako osayamika bwanji. Abambo inu moti mudamba matama lero kuti mwapeza akazi wanu odachira kufusilirani mudankanika nokha wino chilopangira iwo alole apite chisoni lero mudajaira malomo oyamika ndikhale bambo ina ndi chifukwa cha amayi inu amene mwayiwala kumudachokera umudzi kwanu kuti mkanakhala mulombo madamuna mwasamba muli pachita kuti akumalayini inuyo ololera malomo oyamika kumangonyoza anthu ambiri zokoma zimene ena awachitira amafika poyiwala. Anyamata ndi asungwana tandifani mwina mukunjoya mukunyada poti makolo wanu ali ndi moyo, kunja kuno alipo wena akusowa amayi wawo, akusowa abambo wawo. Mukamawanyoza nkusawamveka makolo wanu ndinu amayi otero pamene wina amalakalaka atakhala nawo makolo wake lero lino kuti akhoza kuwalemekeza mapata ndi nyimbo zidakudzudza. Tandika plani imene akupanga Farao ataona mphamvu za ana a Israeli ndi plani yomweyo imene ndipo wina aliyense anayemuchekera. Tandika anaona kuti ataona kuti ana a Israeli akuchuluka ndipo ali ndi mphamvu akupanga plani kuti akulaku makusana awawa akapelekea mkhala mphamvu chole kutenga tsiku lina akadera tupotukira iwo adzaphalika kadani atuwo nadzalipeleka iwe mone adzakukamulo lanji tiwachenjere minister tilanoti tiwachenjere. Mukudziwa Satana akaona apite moyo wanu amapanga plani yokuchenjerera kuti musafike potsindika machimo wako. Tinamuthapiso amene kutengera chauta adawapatsa chisomo chauta adawapatsa okudino ali pamawu amene akusankhira mnomo mbiri koma njerekezi alimachenjerera. Lero lino sakuchita monga mmene akadachitira ayi adawachenjera plani yakalekale tiwachenjerere. Zimafika kutali zopeza chisona mbali wanu umamuona muntu wakuno kwino amaoneka akaunganiza kwino koma muntu wako mukudziwa kani adawachenjerera Satana.
ngerekeza akanyengerera abantu malomoti atuwapa ngezodziwika akawasandutsa atuwakaponda mpaka akuti akawayikira akapitawo kuti awafute awasautse malomo kuti iwo aonetsere kuthekera kwawo achitokhala bise ndi kukhumata. Iyi ndi plani ya Satana. Mundichitira umboni abale wanga mwa Ambuye wathu Yesu. Tili nawo ambiri pakati pathu amene chisomo cha Ambuye chidawafikira koma kamba kosalingalira bwino ali pansi pa ukapolo. Ndi malemba akuti ochita tchimo amakhala ukapolo wachani kodi wachimo. Mudakufunsa neba mwakolona kuti ni mbali iti imene mukuganiza kuti Satana adakuchenjerera. Mwamuzolika ndi kuti mufusane ndi mchadi chimwe mwafusa ni mbali iti imene mukuganiza kuti Satana. Ukuti ndimandika menano kunena kuti sikuti atufe tikamakhala muno chisomo cha Ambuye chochepa ayi. Chisomo cha Ambuye ndi chambiri kumbirizeni koma pamene patifuta ndi ndale imene njerekezi akutipha nzeru natichenjerera kuti kuthekera kwathu kusaoneke. Mwatsoka ochenjereredwa awa amaona ngati kuti akakhala moyo wopanikizika nde kuti zili bwino. Ndimatinga akhristu ufe kanthu kena kamene Satana adatichenjerera ndi aka timangoti bola ndi akhristu. Bola linga akhristu. Monga siku Yohane chapter number 8 ana Israeli ife bora tili zidzukulu za Abrahamu basi zatsamba pomwepo zambiri zikukanika kuti tikhoza kukwanitsa kuchita chifukwa tangokhutira. Nanjakhala sanga wamainifomuwa amaona ngati kuti afika kale kumwamba kati sapemphera mkomwe saperekaso bola ni mwayiza kati kuti zatha. Mpingo wathu mundu ayongomaliza basi kati kumene chomaliza kungokhirisiluka amaona ngati graduation ali kumastandi amangonera ali phe adachenjera Satana. Okutidwa malomo kuti mpingo wa Ambuye ukhoza kuima pamodzi ndi kunena mawu ifeyo tiye titumikire dzina la Yesu Khristu tipangitse osamukhulupirira Yesu amudziwe timakhala bize kupamenyana tokha. Machaki chibwango peseka makwaya awiri kankhondo kamapeseka kwaya ina sayichule kuti imbeko chimsunamo uthenga wonse osamva amayipitsa nkhope ngati njira yopondaponda phe osambona uthenga wonse mzawo wake kile chabwino wosayamika malomo ulimbana ndi Satana tili bize kulimbana tokha walichenjerera ndi Satana. Alipo makomo ambiri amene abambo ali ndi salale amayi salale koma cha nzeru sichioneka adachenjerera Satana. Adachenjerera mwambirizeni akangoti akufika kupeyi ukukukuku basi mikangano nkhani zosadziwapo zambiri una munthu wokwiya kumiti awachani kulendeza kasalale kuti adiyoka koma yende ngongwati palizedwa pali Yesu apa adachenjerera Satana. Uone kuti abambo akuchena mayiso kuchena vanali mbuwa ngochita chokumba basi adachenjerera Satana. Sakukhala moyo manafuna akhaleya malomo kuti apongeza nzeru zomwe kutsogolo alibiza kuyambira zina tiwachenjerere. Upeza tinawalo mwambiri ooneka bwino kwambiri zedi koma sali mabanja kutenga ali mabala ndi mahule adachenjerera Satana. Tinawo anyamata ambiri amene ali ndi maluso ndi mphatso zambiri njerekeza lako wachenjerera timakama phaa amakhala ngati ndi maspringi kuphaza chimwe samva za wina aliyense pagulu mchuke ndine nekhankwanira Yehova wonse wodzikweza amawatsitsa. Mukudziwa chani abale wanga zinazi zikutichitikira sikuti ndi chabe ndi ndale za Satana kuwachenjerera. Mukudziwa chani alipo soyena nangu apasa kukhutira kuti adafika mpali kodi pomwepo basi saganiza konse zomwe kutsogolo. Andi ka elementi kena ndakaona mumpingo tsopano ndika elementi komavomereza umphawi kuti ukhristu numphawi mpachibale koma sizoona ndinkalalika pena kuti anthu amati akamona mtumiki wa Mulungu wavala chisapato ngati kwa somba changolera amene wandi mtumiki wa chauta akuvutikira Ambuye
alikuyenda monga Yobu anaendera. Kumatsipanikiza kuzowera kuvutika moyo aisameji Kristo. Imanendo kwa tsali chitsanzo. Yobu anali wachuma kwambirize. Kumasolunga mumtima. Ndebe naliso Lazaro anali wopandakana kali kwamsa. Koma anali okumbirira. Mwawira amene wamera kozo tumikira muno ndani. Kwani mpanda wali makalira amuda kula mpepero. Mulabira kwa okomora kulo kufuna mibando ku Camus Barracks. Mwayichitingo pempera kuti mlipatsa mpando zateka. Nanga mulwanu manjisuka nizabo za moyo kwera kutsogolo. Yehova ananena kuti tipange munthu chifanizo chathu monga mwachikaliro chathu, ndekuti munthu uyi akhale ndi ma elements ngati mulungu wake. Funso langa, dziko lapansi analenga ndani? Mulungu. Pulani yake anapanga ndani? Mulungu. Zakuti mapiri akhale apa akhale apa ndi ndani? Mulungu. Zakuti mamuna adzoneka chonchi mkazi adzoneka chonchi ndi ndani? Mulungu. Amene yoyo adakulengani niwe kuti mudziganiza sunga ndi yeyo. Funso langa, mwachita kwachili chokuganizako oletsa kuti mulalengero ndi Mulungu. Chili chimwe mwachitapo choganiza. Afuta ndi bantu wene mutu wanu umaganiza kusiti. Ziki zoganiza kusema chili. Zoonetsako kuti inu adakulengani mchauta. Ndi ziki. Ndi ziki. Hakuleba nende mafuchisoni. Mwene kunoku cha bwino. Koma nyumba zina, nyumba ya Mkristo uwezo kuti chimbudzi palibe, toilet palibe. Toilet palibe. Koma ndi Mkristo ukanyika kuganiza kuti apa ndi. Aratandiro lero abusa gamba kuti ambe kuyenderani magomo. Because makona makangaude mena lilaka nyumba koma mwachena monga mwachena. Mutu wanu ukanyika kuganiza kuti apa kangaude chitima chonse apa. Ukanika tamenya ndi kuno kamba ndi kumene. Nokamba ndi kumene. Bakangaude laka nyumba. Nili bali ngafika kusa ndi mama kupepesa abebani kapale ngoli bebani mwadziwa lero ada kuingia ni Satana tunosana ngakujenjerera ama kupatsa pise wina onena kuti iweyo supindula sunga pindule kwa umangota ya nthawi ndiye mundibvetsa chimene apangira awa Israeli kuti awakhaulitse ntchito adzigwira koma opindula asakhale iwo. Ayi, opindula akhale Faraoyo adzikhaula ndi ntchito kukhala ngati galu pa uzimba koma kupirikitsa nyama wopanira mphika ali chete. Kandimvani inu simulero ndimva chisoni banja bambo ndi mayi kulimbikira ntchito koma ukadya ndalama ukhala hule palizero. Ana wanu afuchike sayidziwa koma chihula chimwene chimakagula zambiri mwe chanyama kuyika yapo ulenga so iyi kuyika yapo tenda iyi kuyika koma zimene zikunyumba kwanu sadi yako pang'ono. Mmene ntchito yanu iwawiramo okadya ndalama ukhala ka mzimayi kamasogwa palizero. Adachenjerera Satana. Mumatangwanika ndi chani chondikomera ndichi osauka wina aliyense 24 hours pa tsiku olemeranso 24 hours pa tsiku. Nthawi yanu magawo bwanji mchiji mmachita ku 24 hours simungapange claim ndi makhala busy always aliyense kudziko kuno ngati ndi tsiku 24 hours basi nkuteka mjerekezo kwenye ni busy wopanda pake. Mukuchonya na bali wanga pamene ife tikhala pansi pa ulamuliro wa Satana, tikhala pansi pa zimene mjerekeza akuchita malo mopita kutsogolo tikhala pamodzimodzi kumangozunzika. Andi ndimati ndinene malo amene palibe mtendere kukwiya sikukhala patali sikukhala patali kukumudwa sukhala patali. That's why we don't nage misungu yao ndachechepera koma ikweli nkhope yawo imakusekera kukwiya aonenga ni halamba panopa nangakhale bwanji pamene palibe mtendere kukumudwa sukhala patali. Adawachenjerera Satana. Ibali ndikambe nano ena mukundimva pano mwina moyo umene mukukhala si moyo umene mungadakupatsani osamana makula kudalembedwa zina zili ndani za Satana. Nauzani kuti neba kuvutika kwinako ndi ndani za Satana. Amen. Kwa mulingalira bwe
ndindale za diabolos. Tunofunso lagane tikosa kuduluka mubwanji munali zimenezi zakumango zonsiya kumapula njelo za moto pamene moyo wanu sikuyenda mukakasike kuti ayi ndi mkhristu zosandi nthawi chabe opanda kulingalira sikwira. Ndi Yesu akunena mawu Yohana akuti ngati inu mukhulupirira mawu anga pamenepo mudzakhala ophunzira anga. Nkhani ili kuyambira mawu omwe aja ngati mukufuna kuti ndizindikire ndi kuchoka mu ndale za mdierekezi ziwani zimene mawu a Mulungu amanena pamoyo wanu. Ndipo ndiyankhule pano deliverance yayikulu kwambiri imene ine ndimayidziwa ndi kuyikhulupirira ndi pamene munthu azinga choonadi cha mawu a Mulungu ndikuyamba kukhala monga mmene mawu a Mulungu amachitira. Anthu ambiri mufuna mapemphereredwa ndikoza kupemphererani ukuyani manja mpaka na pamulu pano chitika dasi chifukwa cha banja uchuluka, koma ngati simudziwa mawu a Mulungu simudzatuluka kuzimenezo. Masiku ano anthu ambiri mukufuna basi man of God akugwire mkondi pa munthu akupempherereni, koma ngati simudziwa choonadi simumasuka. Zikukhala ngati fashion palibe chimene mukoza kupindula mpaka na Mulungu atatsekula mtima wanu ndi kuzindikira zimene mawu a Mulungu amanena. Ukazindika zimene mawu a Mulungu amanena umayamba kukhala monga mmene mawu a Mulungu amanena, ndipo umadiwa ndi nyengo iliyonse sukulola kukhala mukapolo umanena mawu Yehova ndiye m'busa wanga ine ndilibe kusowa. Amen. Akamakunyoza wena manena mawu Yehova amandikonda ine mtumiki wake. Ukamakhala moyo wina wokupanikizika umanena mawu ayi Yehova sachedwa safulumira zokoma ndi zakuyanja ine zidzanditsala. Ndimakonda kulimbikitsa wanthu ndi ine ndaona ku airport ndege zikuluzikulu zimasiyana manyamukidwe ndi zing'ono timahero kupita timangovukusika pa tapita, koma chindege chachikulu chimwe chimayamba chazweka malingana mkukulako chikamapita uku chimalowera uku angachapita kolakwika chikapange gaza momentum chikangoyamba kunyamukapita kuthamanga simungayimetse. Tsono ambenano mumakonda kusirira zawena mwayiwala kuti inu ndege yayikulu yofunika ibazweka ineyo auchitizatere ineyo kuti ne bwanji ndege zikulu zimakhala pamtendere. Be at peace. You are bigger than them. Be at peace. Ukaona apira ena kulera zikomuka mbiri zing'ono ife ndabigi chibasera kulira zilizoseku ndi kusazizindikira dalitsola uyo sidalitsolako usadzikalitse wekha mkapolo ayi chimene Yehova adayikira iwe njosiyana ndi chayena. Mayankhulo pachitsitsimutsa kuti wena mulipo muli mukapolo odzipatsa ofuna zabwino zonse zikhale zanu sizingateke. Nomwene mukhale akulampingo, nomwene mukhale abusa, nomwene mukhale akambiri, nomwene mukhale akampondo, nomwene asiteka and masiku ano muone anthu ambiri amaonolengera zawina kusiya zawo. Now the problem is Mulungu akayika dalitso kwa wina aliyense lake kuti iwe udzilandire madalitso ako. Ukachotsa maso ako dalitso lako nkuyika pa wena uziphonya sangoyekera zamene uyo izako zolani kodi zudutsa auza kuti mukhale busy ndi zanu tauza ndamasulani mukhale busy ndi zanu mukhale busy ndi zanu. Amen. Chifukwa chimene Mulungu adakuyikira ni inuyo dalitso lanu lili palikodi pamenepo. Mukafunafuna pena chichomwe chimati icho chakoma push adakocha gati simukamuke gati zinthu zingapo at the same time chite khala ni chimene Ambuye adakupatsana madalitso Ambuye akupezani palikodi. Ine mnaisalako kukoperako zanthu wena shuwaka ndakoperako ulalikira kwanga anthu wena nuyamba kumene mulukatero mapaphoso kukwene kuti simbalira ukhala biza ndi tumaisiraka chizungu monga ina akuchitira ife ndifami yambi ife kuti ndikhala bwanji nakuti akulaku ukapolo ine njira zanga zomwezi ndeti mathiapa monga mchewa momwemo zimamveka bwino. Khalani chimene muli musadzipangitse kukhala kapolo andi ndimatindi kumasulena malenga mukamatsinyengerenero anthu ofunika kwambiri sedi
mmagereka wina aliyense akukuyang'anani ndipo akukugomerani sichoncho. Ena alimene ntchito pang'ono mungochoka sitepe alimene ntchito pang'ono iwo ena iziso basi alipise mungovutika. Musamamvereke ngati kulero ngati ena amafana nuzeru saliyense amafana nuzeru. Ena alibize ndi zawo, they are too smart for you. Musadzivute ingokhalani chimene Yehova adakupatsani. Amen. Mukudziwa chani sanje ikukula pakati panthu chiperera anthu ambiri akuchoka mu zoni yawo kupita mu zoni ya ena. Makamaka kuno kuchali chikulu akuluakulu anthu ambiri maganizo awo kupita kuchalichi osamene ali kutsogolo kumanga api okhaokha sadzaoneka kalikonse madoro ndi doro. Sichoncho khalani mugawo lanu chisomo cha Ambuye chikupeza mugawo lanu. Lekaneni mugawo lawo chisomo cha Ambuye chili pamenepo. Andi chinthu chimodzi chimafuna kuthandizeni mpingo wakuno, ngati mukufuna kuti mukhale omasuka musakhale kapolo wa madalitso ndi zokoma za ena, musakhale munthu wasanje. Musakhale munthu wasanje. Ndimati ndikambe chimene chikutivuta Khristu kuti patsogolo ndi chimtima cha sanje. Ndikukamba kuti zona ine ndikachitika mwayi ndi chisomo cha Ambuye ndimatumikiranso pa Trans World Radio pa nkhomaliro ya mawu. Ndikalandirapo mawu kwa wena ondipanga kanselo la mtsogoleri mpaka pa radio mukadali wang'ono tabakula mkoni mawu ndikamba nganga kapena chauta zimaliraso kubakula kwa amene imvi zimenezi kuseni kwake unali chani sunga poseni iwewe chepa zatheka bwanji kuti chimoyo cha sanje ndicho chimambitsa kutamba mudziko lwera pamene zawina zikumchitikira. Mukamatero Yehova na Yesu amakukwezani. Munthu amene alibe sanje ndi mtima wa mnzake ngomasuka ndi amene amakhala njira imene Mulungu amagwiritsa ntchito kusamalira miyoyo ya anthu ambiri. Mukudziwa chani Yosefe Mulungu analola kalekaye mundende kuti azindikire kuti angayenda amagwa bwanji moyo wake kuti iye akakwezedwa adziwe mmene angachitire ndi anthu ake. Musakhale mtima wasanje. Mundilola usandikambeko kandalama akulapo mumava bwanji mpingo ukagula shuga kuti ndikadiyendika shugayo inu mwina kunyumba kwanuso shugayo kulibe koma ndinu membala wa mpingowo mumava bwanji kuti mpingo wagula suti yokulira mtsogoleri adziwala iyeyo nayenso ngolembedwanso monga ino ntchito inu mumava bwanji kuona musagula ina osati nawe agula ina kadi na Range Rover mpingo na ile kwa support pamwana inu mkozo inu pamene inu munyozeka nawo monga mina nthambi nyozera watu ayo sali bagali moto amaenda kali chiweto akakunena nawo koma wina momwepo zamuchitikira mmapapaji ngati simudafike pa kulingo wosachita sanje ndi munthu kukwezeka kuli patali. Koma ngati moyo wanu umatha kukondwera ndi kutsimikiza kuti izi zinafunika awo chifukwa cha gawo lawo ndipo izi zinafunika awo chifukwa cha gawo lawo ndipo izi zinafunika ine chifukwa cha gawo langa, simudzakhala ndi mtendere. Mudzafuna zabwino zonse zikhale zanu. Ine ndimadima bibi ena amene akukwerawa ndi nkhani za mumtima. Uli munthu akumodzi akwera apo bwanji ali ndi milandu mu mtima akusilira munthu wina ayi pereka ni gawo la wina aliyense kwa wina aliyense. Mukudziwa tauza mbiri ine mwagine buso masuka monga sakusangala masuka ine mpingo kwathu nimauza chilungamo mwina mwanga pakhani yazopereka kankhani zakuona kumase nimauza life chifukwa simbusope mpaye ayi ine buso idanidwa amene wanasa vatapanda kupereka Yehova akozobijeza kuchisamalira ndimafuna ngambena ndingambe chilungamo ine simbusozingwa I know it ine ngati ndambobusa kuchosola kanthu sizone timalumikira Ambuye na mpingo chimene chimachitika ndichi ngati simuvomereza ine ngati mbusa wanu pampingo mukhala adani anu mwayi ndikamalalikira mawu a Mulungu simumva simuthandizika
tungura lose silibidula kanthu khani yake anulibira na buledi pali kani unene ndimafuna ndikuze vomerezani chimene amwenako musakale ndi mtima wasanje amasoya anebe osakale mtima wasanje tauzani masukani kusanje tauzani masukani haleluya vomereza andinubuka machita zinthu zimene kwamba kumanena madalitso a Mulungu amakupesani ndikukamba izi mabwere chifukwa changachita chinthu kunoko mmene ndimabwera abale wanga ndili mapepe sindayembekezere kuti zikozikhala zotereza ndakhala ndi mafunso abusa ako ndafunsa mafunso ambiri zedi marero sindatheka bwanji izatheka bwanji apo ndatheka bwanji ndikuona kuti ino ndinatumika achakuta kumenezeni koma chimodzi ndikupemphera muzisindikira dalitso limene Ambuye wakupatsani nthawi imeneyi. Nthawi zambiri anthu ife amalawi ife timakonda kukamba zabwino za munthu pamene munthu uyo akamwalira. Ayi munthu akachita bwino yamikani mundigwira mtima Ambuye akudalitseni. Chimodzi musamale musampembedze munthu uyo pasi Mulungu koma mukuyamikira mkofunika. Anthu ambiri amakanika kuyamikira mkumangamba zoyipa kuti za munthu uyo. For example, ndatumikira mwina kuteka pamene ndimotsenga mwana kuti ndibikisa ndikuyerekeza mwana ndikufanjuu na ndakapapenda zikala hakushaka kuti ndiya awapeza nitana ndiya api amasanga pamene mzawo akupetekedwa osati mzawo akuchira zombawo awira zabwino wina akachita bwino muyamikire amen. Wochita izi ndiwo masuka mu mtima amene akusimulidowa katukera kole but wina niyese amene amutachi ndikapolo amene akufunika akumaniri Yesu amasule ndikupandika pena labalo ndipokapoka inuyo mutamasule ndi Yesu pamene mudzakale nditende kupanda kumasuka omuda pala chipulanga kupanda kumasuka omwe kuna kuziplanga kupanda kama masulidwa omwe kuja mabuleki machana sisi planga ena bali kwa mwanangu kuye kumudura na masubaso polisanga uzimu nthawi aso umata kubikizika msajuni ai andiku ino ndipatsa anthu amasulidwa ndi Yesu olo osawopezeka pakumuba kana agalumene amadziwa kuli ngomasuka alikunena ngakaza agamaenda nyerere zungutendera bafumabona bakona zala kwacha nyerere ai mtima wakasa gamowe kuma milambe kaptene tiwana ni wina garana na ma kamwana gawono adagafusa munene wina kuli kodi unagondola mbele bantu na maya chifukwa cha hii ndapeza kuti amasikilo kumuzimu wondimenya nini bali ngakikaza ngokachita maana bereka nota nanga munthu wina mutaka mudzakhala womasuka inuyo muda kudziwa ndi Yesu olu kumadino kumene mudzakhala womasuka alipondonakokondero kana kali kosamangonya napo mimba kukweteka mwakujabe ndithu akujabe thupi kumakweteka usamasulidwa kundelo munafunika muyandilijomungu moyo wangu ukhala womasuka. Yesu akuti ngati mwana adzakusuza mfulu udzakhala mfulu ndithu amen. Zilibe kanthu limembala wamikono zilibe kanthu kunanusoni kutumiki zilibe kanthu koma mudzakhala womasulidwa pamene Yesu ni wakudzadi moyo wanu. Ine ndimadakhala tosefefe umaganiko lalira mawamungu kupalise andivambiri mudasika ine ndakusauli ndapeledzipemphera mudasika so ine ndakusauli dzalira mawamungu pamene ine munafuna kudzilalikira mugawo lanu ngati anthu amu tadivana womasulidwa amene akachoka mundale za Satana ndamene amagwira chimene mntu imaona mtima ndamene amakhala chitsanzo cha utumiki wa Yesu pakati pathu ndamene sangamupweteka ndi utumiki wa Yesu. Ambuye atithandiza balokondedwa kuti moyo wathu ukhoza kukhala womasuka ndi kutuluka
mundani za Satana. Ameni. Nimalimbitsindike mundani za Satana timalukamo ndi magani. Osavomera kuti mdierekezi atenge ulamuliro pa moyo wanu. Mudziphunzira muna mawu kuti ayi. Amen. Awuzeni kunena. Kuzira. Kulimba mtima. Kungana kusina. Amen. Kumanena mawu ayi. Izo zokhala polo yani. Moyo wangu mtakamoyo. Mungu wako amene amadziphunzitsa aphunzitsa moyo yangu kusunga mawu amene wako. Amen. Masanaku tikana ndimpata okwanira woti anthu akhoza kuimba. Ndipepese kwa praise team muli ndi nthawi yokwanira yoti muimba masana. Ndikukhulupirira kuti simudankhawa. Mchalichi muno mukapanda kuimba nawo mungoyamika kumwamba kuti chisomo chake izi zadazikonza kalekale musanabadwe kuti tsiku la lero mchalichi muno simuzaimba. Vomerani amen.